Aphrangsi nanglitum pherangke bitung aphan neli ahin pen kardom pipajir-iklo, kardom lapen kadokave Karbi Anglong arat atum aphan sitame nelitum Women KSA ahin pen kardom pipajir-iklo, kardom. Nelitum non pini ladak press meet kangni mate nelitum ladak nanglitum aphan chopha alamthe abangke lapu helo. Athema nelitum Women KSA pu nelitum amahang pathektanglo, laso aphuthaksi non nelitum nanglitum aphan kethan paklarji abang lapu helo. WKSA Women Karbi Student Education, man kedo Karbi Lo Charli Asong maiphu lapen founder late Pratap Chandra Tokbi akehai lapen manpeng Gandhiram Timung konchunbang akehai aphan nelitum so-arlo Karbi Lo Charli Asong ahin pen ning aklong pen chongduk lapen man pajir-iklo. Nelitum alangli so-angjir mate so-arlo ahin pen alanglitum aphan manpeng kepadam mate kelangplot kelang-ai pen alanglitum aphan man kepipe puke mentu neta mathathe. Nelitum so-arlo atum ke thite thi rengte reng bang hako penta Rongpharpi Rongbe ke so-arlo pen kachepangtang abangpi lo. Lasi nelitum kachesongji pu ning kehang kedosi labangso nelitum so-arlo Karbi Lo Charli Asong pu amahang pathekpon. Athema hamphang along nimsopimar atum aphan kachenek kaholo kelangrem kelangplot kapanahok pen chenglok non an kahingno asai pen kachesongpiji ining kethe theklongledet ason lapen Karbi Lo Charli Asong lapen penang an hamphang asong atum KSA mahang pathek pu pen ajoksi nelitum aphan apoi ne kepilo. Tebonsita lake ahok kali. Nelitum akemang ke nimsopimar atum aphan ahok akangsai kelongji aphan kacharli akorte ingjir mate angtan arlo kedo an atum aphan pasungsedet nangji lapen kacharli ahin sita so-arlo atum katikuk kedet nangji pu akemang pensi nelitum chesongji. Lasi nelitum kachesong, nelitum kachinghon ex KSA Karbi Lo Charli Asong neli po phurun nanglitum kedo-an press meet along nelitum aphan nangkejongpon alamthe nelitum aphan chividro nangji puke nelitum kroi thekthe. Lake aron ta kali, nelitum aphan nangpri un-e ajakong ke constitution along nangpidet lo ke so-arlo pinso puta chipu nangnelo, un-an pen klemrappet me chesongrappet adim an ke chesongrappet lonang lapen klemrappet lonang pusi nelitum so-arlo Women KSA ahin pen choningri ponthulo. President lake neli Dimi Hansepi, Secretary Ritika Teronpi. Lasonsi freedom to from education or union, Article 19C guarantees the right to from education or union. Citizen have the freedom to from social, culture, economics or political education or union. This right allowed individual to collectively pursue common goals or interests. There are many rapes and murder case pending in Karbi Anglong. Has many social and student organization have been protested against the said issue, but still result unheard. The government have compromised many rapes and murder cases by giving compensation, failure of Beti Bachao, Beti Padhao slogan of BJP-led government. The Women Karbi Student Education, WKSA, was formed to unfurl the women empowerment, women in protection and to pressurize to give justice to the victim family. The Women Karbi Student Education, WKSA, urges the administrative and authority to take immediate action against the culprit. Lalo, lasonsi nelitum pini abangke la-ansi nanglitum aphan paklang pon thek chotlo, lasi neli lamthe ansi ington pon-iklo. Ai hala ex KSA atum pulo, nanglitum aphan chividro reng nai. Jongsi chividro reng pute ako nangli soda kan sa chividro. So, nanglitum aphan chipis na wo. Nelitum ahin pen lamvoi abangke. La Karbi, Women Karbi Association aphan pathek nanglitum kopine asai kedeng son dolo nang. Oh, nelitum keseng ta non helang apotsi nelitum tame non program amukha nelitum schedule amukha bonai-ikbomlo, non nelitum me kedamji aphansi chesik-ikbomlo, lapen non a-case amukha sitame nelitum arjulongbomlo, lapen nelitum kedamji aphansi chesik ponbomlo. Along pen along. Ison alam, ex KSA atum kaningje pon ateng pulote, nanglitum non la so keseng along pen ke, mane nanglitum along aphi nangkarjapdun atum komane do, laso ali kecho-en aphan komane do, nangkarjapdun thip abang. Kudo laso aputhak nanglitum pi ahin pen pilo puji. Lake alanglitum nangkipu ke lake ahok kali. Athema nelitum nangkerapdun pulote lake so-arlo atum kabor-i along ke majok sitame nelitum aphan nangrapdun mira thonang sa alanglitum le nelitum along nang support te la tame. Athema alanglitum si aphrang pen keklem tang abangphu pina apotsi alanglitum si alanglitum nelitum aphi nangkarjapdun pulote la alanglitum ining arong ongchotpo lasi non sitame nelitum aphan ke bang netum ke thekthe alongsi nangpakengdun ba lason klem non lapu dam puke lake nangkerapdun aja nelitum aphi kedo pu abang ba nangkarjapdun the pu abang ke ave. Nangkatong la, ini lo la, gari tang la, bina rong iti laso, tiwa tiwa aphuthak nangtum van kachesong ting. Nelitum ke labangso aphuthak ke nelitum pini pensi nelitum la kesong, kachesong pon chengpon-iklo, lasi alanglitum aphan ke nelitum ke ri tarlip bomji lapen alam kopi athema koson pen ma pen nelitum ta karju pen chenglok akam keklem sitame nelitum dode sangse pensi klem ponpo labangso la Rina Rongpipi alangli arta kedo asar arlosopi lapen alangli ri pen kevang pasang sonam khotona kepho ke lake nelitum sitame dodun joije pusi nelitum chipathik ponlo. Nanglitum ahin pen memorandum pi ason dolo ma? Non mat ke avelang. Te kipi dam aphan si nelitum non chisik bomlo, documents mokha nelitum non klem-ik bomlo. Non dobom la BJP sorkar atum ke aslogan masi dobom la Beti Bachao Beti Padhao mo. Tanong pulo ke ta la chor atum ke chok bana ke nang si. So aphuthak nangtum, so-arlo kejok abang ke thanang tum pulo nangtum nangtum pen message. Lasi non aphrangsi abang ke la law abang alanglitum nelitum aphan, nelitum pupelo la all Assam ba all Karbi Anglong along ke la nelitum aphan protect abang alanglitum strictly pen nelitum aphan nangrap pon nangpo. Non kedamtang pen non iphrang kevang kevang ke akejok van kelongji aphansi nelitum non kedobom sorkar aphan sitame choningrilo. Lapen ako nelitum aphan nangrap ponpo pu ta nelitum ning chethe pon. Nangtum ahin pen along so-arlo la kejok van ni aphuthak kedo kethak nangtum koson pensi kedo kethak keterok tok nai ma laso aphuthak nangtum. Lahai ke non nelitum lasi non awareness pi-ikpo, athema nelitum sitame so-arlo aphan ta kachepareji do lapen kachepakeng siroiji ta do, si lahai sitame nelitum awareness kipiji aphansi chisik pon-ik bomlo. Patumi hala abarim KSA ma, ex KSA atum rangke ma ke pahut ni pahut, nangtum la WBSA ke lake, chi-withdraw de, nangtum si chi-withdraw de, pulo ke man si, kaprek prek ka kangsai la kiponji ba so tang nangtum ke si la kiponji. Nelitum ahin pen abang ke lapuson alangtum aphan kethakdun kangtung athe alanglitum prekji kakangsai puke chipu nangne athema nelitum so-arlo pensi kabor-i athe nelitum ladak Karbi Anglong aphan kachelangji aphan mate keklemji ning kang aphan ako ason kalilo, ako ason so-arlo atum sitame hem kedo pu ajat kalidet apotsi nelitum abang ta mathalo. Alanglitum ex KSA atum arta ta dolo lapen alanglitum si nelitum aphan ning nangrungdun nangpo, alangli ta nang ta alangtum nelitum aphan ta nang support si kenangpo je so-arlo atum ta nangklanglo lapen only la, koson lo po, so-arlo atum aphan de nelitum kachelang puji bale athe la Karbi Anglong along belek belek akesung dopik homoisa do-o lasi laso aphan kachesongji aphan alanglitum along ta nelitum cherapdunji alanglitum nangthanlo pulote ba nelitum along sitame nelitum un-e adim peta alangtum aphan sitame nelitum hangponpo. Lasonsi nelitum cherapji aphansi nelitum ning kehang. Lapotsi alangtum nelitum aphan nangpasungji pu abang ke nelitum sitame so-arlo pen kopilo, emethang ining kipung mate ining phukdak. Arloso atum ko-an kechini kepho, ilitum ke kepho atum si chechinilo, so-arlo atum akesung kopilo ne ke arloso atum si chechinilo, pinso atum nangchinidunde lapotsi nelitum ke la Karbi Anglong atum aphan ke nelitum laso akesung pen kepajokji aphansi nelitum sitame laso asong abang chesenglo, lasi nelitum kachi-withdraw pu abang ke nelitum chi-withdraw thekthelo. Lapen alanglitum aphansi ulta nelitum abang chuni, alanglitum aphansi nelitum choningri thupo je alangtum tame nelitum aphan nang-ordun asonte, ba nangcherapdun asonte pusi neli ahin, nelitum kadokave WKSA ahin pen choningri pon cholo. Nelitum aphan chi-withdraw non pu abang ke nelitum chi-withdraw pon thekthelo. To hala alanglitum puthot je, nelitum aphan hamphang asong asai klemri kali tame klem nani. Office tame WKSA abang amen in hala ketotang hamphang so-arlo asong le chepa-ok muson le mesenji pu laso so ta nelitum ahin pen puthi puji. Arloso asong ke athema Karbi Anglong along ke itum ke non ladak ke only arloso asong ke non isi avelang, lasi halatum asong ta bang chiklengvet pu alanglitum sitame padovet nang. Lason angthaksi non nelitum sitame labangso asong ke nelitum ta lapusi chiklem ponbompo. Athe alanglitum keklem un-e adim sitame nelitum nanghang, nelitum aphan nanghang pulo pote nelitum sitame dunpo, ba nelitum sitame konane ke-un-edet asong ba nelitum laso arlo asong aphan sitame nelitum hang ponpo sita alanglitum nangchepa-okdun nangji pu abang ke nelitum abang chepa-okdundelo, athe nelitum ta kethekthe ason le do sita la halatum women, hala aban asong atum alongsi nelitum tame charlidun thupo. Nangtum aphan apun jong. Tangte la, latum hedon kedam hala, abarim KSA atum, Pherangke amei aphan, nangtum aphan jong, kalau nangtum ke hamphang asong keklemji arta le lang, lapen major ji lang si, labangso aphan nangtum hem pisi lang si. Arta alam abang ladak vangvelo, athema so-arlo atum aning kipu, mate so-arlo atum aning kehang keklemji aning kehang lapusi nelitum sitame chesenglo, je kethek ke akleng ave. Lason angthaksi akebi akleng ke dak avelo, arta ta jongdamdelo. Athema lapen non ladak non kedo sar atum an sitame arta kedo saidelo. Lason angthaksi neli sitame ne arta sitame dolo, neli sitame non ningkan phlikep suli voilo. Lapen nanglitum labangso hamphang asong keklem nangtum future aphan si kasik sak ko pathe. Kasiksak pulote lake ladak ke nelitum kejok aphanta kopilo kapasiksak ave lapen bang aphan kopilo nelitum ke kapasungji aphanta ave lapen lang-ai langplot pata ave. Nelitum ke kacharlidunji. Alanglitum alongsi kacharlidunji je sopinso keklem kedam along so-arlo atum ta charlidun nangji laho pusi nelitum abang ke kacharlidun. Lapen ethe alam Karbi Anglong pulote itum isi hemtun ason, lason angthaksi hemtun kachoboche pulote pinso ta do nangji, arloso ta do nangji, lasi lason angthaksi pinso atum keklem along sitame nelitum so-arlo atum sitame klemdunte meji laho pu kamathasi nelitum abang ke labangso asong sitame sengpon-iklo lapen nelitum arta do ave labang nelitum mathadamde sita keklem theklem pon nanglitum nanglangdunnon, nelitum tame thekthe so tame vote-i ponbompo.